Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 27 tarík Disembar 2025. Aijjar hóboror surhí. UN or nomaindar aros Bormar militari bórdore mani noloibór. Indiyar hátot Rohingya gireftaror moddimar sáza. Mog hátiyar dóijjé dhaiyór elan, Mongdo cóoror góror saráng gosí dibór. Racia Belarusor modot Bormar militari bórdor toiyari. Arkan State-ot bekanuni sis foóñsaibór Bangladecór hókumotor hátot gireftar. Malaysiar hókumotor furan Prime Minister ziyólor hókum. Bormar militari social media platform ban. Raciar toiyari Sanar decót nuclear project bañdíbor. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladec Cox's Bazar Ukiya Kutupalong camp elakar ziyán Obed Health Post USA center-or modde héndilla oin dóriyana diyan foijjonto héndilla Rohingya refugee ókkolore hána fina de dabai cútur uore sai faitto de héndilla office diyan de dazan hañsé foijjonto Rohingyar camp gór duar ókkol zori fori sáiyo ki buli UNHCR torfóttun perecanir sáte elan goijjé de yíanor fúañtina oinor dórar lussanor modde honó ekzon Rohingya gali no buli hoiyé. Alhamdulillah, ehónor thaimor modde cítkalla mousum ibár modde Rohingya refugee ókkol 33-nan camp ot de Bhasan Char diyat elakat asé de Rohingya refugee ókkolottún oinor uore beca beci hefazoti intezam loi diyan loiyana soón ar beca beci Rohingya ókkolottún zorurot lagedde hábor sanna saman edde gura fuain edde héndilla bura manúic edde noromor hálotot asé de manúic inore zoldi basai fare de torika loiyana cítkalla mousum ibát beca beci diyan diyana ham gorón zoruri. Oin dóijje de ibár modde Rohingya refugee de héndilla dhákor atarafor maincé oinore nifai faijje de yíanot beca beci cúkuriya gán adai goijjé de yíanor fúañtina. Ehónor thaim cítkalla mousum ibár modde oinor uore beca beci nozor diyana ar oinore fúan beca beci zoruri. Yían óiye de Bangladesh UNHCR report. Myanmar UN or furan nomainda zibá Special Advisory Council Myanmar or zimmadar hísafe ehónor thaimor modde ham gorí aiyé de zibá Mrs Yanghee Lee torfóttun Bormar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun 2021 ot power coup gorí ehónor thaimor modde 2025 December or 28 tarikor modde decór razar president vote gorí zadde ibá kanunir torfódde ar duniyaiye mani nolode héndilla torikar vote ibáre military ye gorédde ibáre mani noloibó buli hoi Mrs Yanghee Lee torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtina. Vote ibár zoriya Bormar bútore beca beci lussani hálotor modde héndilla mukabela gorí za foribó de yíanor uore furafuri Bormar military torfóttun zimma loó foribó buli SCM or zimmadar torfóttun Bormar military re húciyari diyé de yíanor fúañtina. Ehónor thaimor modde duniyaiye de, ASEAN de, UN de, international daitto hottún fosón no gorédde héndilla vote ibáre Bormar military council e gorédde yíanor uore furafuri hosórbon diyé de yíanor fúañtina. Bormar military vote ibá ehónor thaimor modde honó hálotor modde gosí luwa no zaibó buli hoi elan goríleyó héndilla Bormar military council or hotá hoiyá zimmadar Zaw Min Tun or torfóttun Bormar military vote ibá decóttolla de UN de international gorí no buliyó Bormar military ye zuab diyé. Yían óiye de military SCM report. Indiyar modde border cross gorí gólibolla kucíc goijjíl de héndilla tinzon Rohingyare Assamor fulicor zimmadar torfóttun gireftar goijjé buliyó fulicor hotá hoiyá zimmadar Kumar Singha torfóttun aziya elan goijjé. Dóra háiye de Rohingya hínor nam óilde Muhammad Ibrahim, 26 bosór, Muhammad Hashim, 21 bosór, Cókutara héndilla 17 bosór buli hoiyé. Ar hítara Indiyar modde bekanuni goillé de baár decór mamela loina section 21 zibá moddima dara 21 loina tarálla moddima kúli kanunir torof sáza diyana muúmikká ehónor thaimor modde tarálla moddima kúli zaibó ar hítarare fulicor gáñthir modde bon gorí raikké buliyó fulicor hotá hoiyá zimmadar torfóttun elan goijjé de yíanor fúañtina. Din bodin héndilla Rohingya ókkolor de kessú Bangladeci ól Indiyar border Ítararé koros gorí góloddi hítararé dóri ana sáza di zaibolla de wafes durai dibolla buli Indiyar hókumotor BJP Modir daye de hínde kessú siyasi de kessú Hindu hóram maincór daye ókkole ehónor thaimot refugee ókkol asé de hítararé naforoti nozor loina action loi zaibolla hókum gorótte yó beca beci asé. Yián óiye de India Assam report. Myanmar Arakan State Maungdaw elakar modde Mog hátiyar dóijjere taittor hottón héndilla Rohingya ókkol ek góror modde hozon asé hozon nái yiánoré sarang de héndilla Indonesia hóde permit yiánoré Mog hátiyar dóijjere taittor hottón Rohingyare dil de hálot loina ehónor thaimor modde Maungdaw elakar modde Mog hátiyar dóijjere taittor hottón abas diyóna hínoré wafes farar modde zimmadar banai diye giyé de hítarar hañsé gosí dibolla buli Rohingya fottí zonor hañsé ek góror fise hagos hínoré zoldi gosái di zaibolla hókum goijjé de hálot loina mabala yián kiyólla elan goijjé yián saf gorí zanit nofarileyó kessú manúic Rohingya ókkole sinta gorér mabala yián hono abbar mumikka lekáleki gorí oinno Rohingya ókkolor hono action loit farene héndilla sinta báfona gorédde yiánor fúañti na Mog hátiyar dóijjere taittor hottón Indonesia sarang hínoré kiyólla wafes maikkén aijjó honikka nozane buliyó hoiyé. Maungdaw elakar modde asé de Rohingyar hálot din bodin hóraf óiye, Rohingya ókkoloré beca beci military councilor torika loina system loi zulum ókkol gorédde iín obordac óiye giyé buliyó duniyar hañsé yó aros goijjé. Yián óiye de Myanmar Maungdaw report. Myanmar Military Councilor zimmadar torfóttun Decemberor 28 tarikette January macor modde tin hissá loi razar bút gorí zaibolla toiyari loiyé de hálot loina héndilla kessú dec ókkole Bormar military bútoré saibolla buli dai foóñsaiyé de ér bútore 58-or uore foijjonto dec asé de yián zana giyé. Héndilla Belarus, India, Russia, Nepal, Pakistan, Nigeria, Philippines, Laos, héndilla aró dec ókkole yó Bormar military bútoré kessú Asian dec ókkole yó modot gorér ar sárettor hottún bút ibá sóiyi torof ói zaibolla buli dai ókkol foóñsadde iín beggín military sárettor hottún abas tulé de héndilla dec de yiánor fúañti na military bút ibá zoriya Bormar bútore mumikka aró beca beci hoijja fózza de decóttar uore ferecani foóñsait fare de yiánor fúañti na mumikka Bormar military bút ibá kamiyabir torof military ye gorí fare de óile decór bútore military hélaf abas tulé hítarar uore beca beci military ye luksan foóñsait fare de héndilla nozoriya beca beci dahá zadde yiánor fúañti na. Ehónor thaimor modde Belarus, India, Russia de héndilla Pakistanor torfóttun military bút ibár modde modot gorédde asé. Yián óiye de Myanmar military report. Mog hátiyar dóijjere taittor hottún kobza goijjé de Arakan State cóoror modde héndilla Bangladecor torfóttun monku bekanuni héndilla kessú sis ókkol Borma thiañ de Bangla thiañ lakór uore foijjonto kimot asé de hédun saman ókkol Arakan State or modde bekanuni gólaibolla foóñsadde hálotor modde Bangladecor border guard BGB r torfóttun héndilla 22 zonor uore foijjonto Bangladeci manúic gireftar goijjé buli yó BGB r torfóttun elan goijjé. Ziín Arakanor modde foóñsaibolla sis namin óiye de héndilla diesel edde, cement edde, fañs edde, hána fina edde, dabai ocud beca beci asé buli yó hoiyé. Ziín niki héndilla Bangladecor hókumotor torfóttun héndilla Arakan State or modde bekanuni honó sis no gólaibolla ban goijjé de hálotor modde héndilla kessú Bangladeci manúic ókkole monku ham gorédde hínor uore kanuni torof sáza di zaibo buli yó BGB r torfóttun elan goijjé. Ar hín beca beci mumikka Bangladec edde Arakan State border dormiyanor modde goromor hálotor modde héndilla suri ham beca beci gorédde hínor uore nozor diyóna diyan dibolla buli yó aros goijjé. Yián óiye de Bangladesh BGB report. Malaysiar hókumotor furan Prime Minister Mister Najib Razakor torfóttun híbar poweror thaimor modde decótte ókkolor thiañ foicá lutfat gorí, bekanuni poweror estemal gorí, thiañ foicá ókkol beca beci hái félaiye de mabala loiyóna, ar híbar bankor modde héndilla Malaysiar thiañ ringgit US dollar de, héndilla ringgit 2.2 billion or uore foijjonto de US dollar, héndilla aró 500 million or uore foijjonto tiañ foicá lutfat goijjé de mamela loiyóna híbare giraftar gorí aijja Malaysiar High Court or adalotor torfóttun híbar uore hosurbon diyóna 15 bosóror zelor hókum óiye buli yó adalotor torfóttun muúmikká fáisala gorí félaiyé de yíanor uore. Ar íbaye tiañ foicá iín hon zagat hoçé estemal goijjé, ar íbar bengor modde héndilla US dollar de, héndilla Malaysiar ringgit 2 billion or uore foijjonto hóssa goijjé de decóitta ókkolor tiañ de híanolla buli. Ar íbar mamela yían beca beci dhoóñr buli yó adalotor torfóttun hoiyé. Yían óiye de Malaysia report. Myanmar Military Council or torfóttun social media platform or modde estemal gorí aittó de zibá MRTV, MITV, héndilla MR News de, héndilla Facebook, TikTok de, Military Council e estemal goittó de héndilla page ókkolore aziya hámicálla bon gorí félaiyé buli yó Facebook company de, héndilla TikTok company r torfóttun aziya elan goijjé de yíanor fúañti na. Héndilla Military Council hoó de íba ehónor time or modde duniyair nozoror modde bekanuni de, ar hítara beca beci decóittar uore luksana de héndilla óiya no óiya hotá ókkol social media platform or modde estemal gorí de. Héndilla hálot loiyóna hítarar héndilla 20 uore foijjonto de, 1800 foijjonto social media platform or modde TV channel, radio channel beggún bon goijjé buli yó Facebook or torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti na. Military beca beci famous mochúr accíl de zibá MRTV de, MR News de, héndilla MITV híbare yó hámicálla bon goijjé buli yó hoiyé. Military Council or torfóttun noiya noiya héndilla account ókkol kúli ailé yó muúmikká hín social media platform or modde beci din estemal gorí no fare, hínore automatic bon ói zagói de híano zana giyé. Zeénor zoriya military r torfóttun muúmikká nizor power thikai de hókumot boni aite beci muckil asé. UN or tokkar modde yó military ye honó seat no fa de héndilla yó asé. Zinor zoriya military ye duniyar muúntu insanor hélafor bara zulum gorér zoriya duniyaye saf der buli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar military report. Russiar hókumotor president Mister Putin ette Chainar hókumotor president Mister Jinping loiyóna duni dec miliyóna aiyédde noiya zibá 2036 or modde muúmikká Sano Monod state or modde héndilla muúmikká nuclear project bañdí zaibolla duni dece toiyarit loibo buli yó Russiar hókumotor torfóttun elan goijjé. Foila bar cúrur modde Russiaye Sanor decór modde nuclear project bañdíbolla toiyarit lodde hían ekkán fura duniyar uore perecani asór forit fare buli yó siyasi dhaáidde scientist ókkole de Amerikar hókumotor torfóttun sinta goríle yó Russiaye héndilla 2036 or modde nuclear project bañdíbo hoódde yíanor uore beca beci murkhaiyana báfi Russiaye toiyarit lor zibár modde Chinaye yó modot gorí zaibo buli yó hoiyé. Muúmikká mamela yíanor uore duniyai de global de UN de héndilla insaniyotor hók WHO r torfóttun mamela yíanor uore murhai báfi zaibolla toiyarit loile yó Sanor decór modde nuclear project bañdíbo hoódde yían ekkán beca beci dhoóñr mamela óit fare buli yó hoiyé. Yían óiye de Reuters Russia report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóbor fúnoiya, onora beggúnore Arkan Times media team or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.